Kajing besar jong kejela dan di High Court of Meghalaya. Menta kasih ke arfotrek unaluar arajar arfulai kala terting ya kasorka jela. Namar kajing cai mata kajong ka hakabi di manweng bat kajing tengkali hanang ba shalong. Haka hukum kembala penmi menta kasih nak liang jong kajing besar kala ong. Bah ke babun ki khap bat ke babun ki benta kala penpau kajing sokhya ya kajing mat khamtam namar bakani kajing tengkali hanang ba shalong kala nang jur. Ndai lai ipat bakasoka jela kamdan sate akan kono kamon ban gweng ya kan kajing kabalong kajing kabakhmat jong kipat ba nakaliang kajing bisa kali thu bakasoka jela kala pentip ba mata la sistem la pelong ya kajing yalang bat komjuru kala ay ki kaifat hakabdei ba kelat kanti bakala shim ban gweng ya kan kajing thang kali hanang ba shalong ndai ki pat kem shim ja kambala ai report ndai kambala kadau Namar baro kala long be kumju bakani kala hajan hi malakasgi. Kaying besar kala ongru marda kinu kibriu ki bami na shlong pandit chong da kalingsoin na omarai lani na gahati. Kile di man manglupa shikenta shwa kapor ban mi. Namar kani kajing thut palat pakajing theng kali hanong ba. Kaying besar kala ongru khamtam le kapor masni ba kapor janmiet adi malawai school. Kajing ya ki kali hanong ba shlong khamtam haki bentai ki preng jong kanong ba. Kasi sakot we haju. Ngat biding sang ya ki kali kelas tang ban khamha ni kar kham kelut letat adu kapor san media janmin. Kajing besar kala kadauru bah kajing ptha jong kajing besar nakalang kasoka jala kalapan kajing rablu naki international agency. Nangta kalapan kajing rablu nakai IM Shillong nakota ban pek ya kajing akabla plong ki workshop bat ki pat kajing lang ni kan ni rukam chamla position shanu ni kam chamla la ban gweng ya kajing Barka bakham sni shushu kalong. Baki nang di madan kilami na kasni chakasni hakiru surok. Manlong bakajing thot bakajing wet yaki pat ba ki bayat ki bayeng. Haki babun ki khap kani kajing tur jo kinang di madan hakiru surok kala penong yaki pat ba baki haban yat lang barki kali na surok. Bakani lalong kajing ma ka bakrau khamtam yaki tu ki blano kamet. Hendrai wad apreng kini kajing barki jing ma ki ba ap yaki pat ba. Nakalang ka sarkar pat I ke makam dan Kaying besar kala ongru basisian ba kana kaliang jong kaying besar kala kadau ani kala pen iya ka sarkar di kajing kami nanti ban kaliang jong ka sarkar kan shim kilat kelenti ban gweng ye kan kajing andai ka basongsi kalong baka sarkar jala kam shim la hadu menta ban gweng ye kan kajing ka bagi pat ba kia kendu ba khamtam ye kajing sakot kali kaying besar kala kadau ru ban kaliang jong ka sarkar mentang bakal song kliti andai kam shim la shim kilat kelenti nak batau kelat kelenti kumdu man pelong yaki surok banyak tang sisnya ani banyak tang kawi kaliang ani banweng no yaki nong di madan ke basong hakiru surok kayang besar kala ong bakani baro kadai nambar kamdon kata ka political will ani kinong yalam ki babyang menyalam banweng yaki ni kicing kayang besar kala ong baka kaifat ka bakhadu ka bakala yo hau naila jo kasnam arajar arpulai nagalang jo ka sarkar kala kedau baki don nyu phongot ki khanna ki balai school dagi bos ki balapan biang daga sarkar nakalang ka sarkar kala kadau bakani kala kiu naka arngot chakan nyo phongot le kiding sha ka pau baka jingdon ki hna school hanang ba shalong kalong kamba san pau hajar haka sisngi ndai ka bos pat ki balai kilong tang kamba nyo phongot haka jing kadau jong ka sarkar kala kadau ba kadang pengkhre ye ki jaga penyang kali haka ba ka ba khamklo ban pendap yakani kalong hau nai liber jo kasam ajar afsau Kumjuru ke cepekre ke bakhamha baka bakhamhe na kamdaban penyo yaki jaka yang kali hendai kini baro kim sim lapau hamadan leni haduk mentaru ong kaying besar kaduk kaying besar kala ong baka sokar jala kadaban pej bagi tu ki batur syaki surok deban pensange yaki dan di pengedak syaki pat ki jaka khanang bakini ki surok ki badi banyak kali kinlat kelut baki pai bak kanyo banyak bat kumjuru ki kali ki banyak kelut Kaying besar kala iPod yang sa sauta yo ka sarkar bakan pengkhre ye baro ki kaifat makum dur ma penpau ki bakal le hakabe de bakal jingele ban pen kelut ya kana ba shalong na ka jing theng kali